Siya na! Alak amin ay pamilyang ay wada sa amyanan, ya si Nebuchadnezzar ay ari ni Babilonia. Yan dadlon dan maligatan. Tan dadaelek din daga ay ket anda. Sinaey din kalin di Apo. Lawa! Lawa! Bakon din timplon Diyos! Sin ikapito ay agaw, di ikalima ay buwan sin 29 ay tawan ni Nebuchadnezzar ay arin di Babilonia. Dinapapon di guardian di ari at inmayda Jerusalem. Pinuuan da din timplon Dios, pati pa palasyo, ya amin ay beeyod Jerusalem. Amin ay importante ay patakdeg at pinuuan na. Amin ay susoldadon di Babilonia at binakas dan alad sin likmot di Jerusalem, yan intakindan ipugaw ay nabayan sin syudad. Talnay mawadan sika, Apo. Talnay mawadan sika, Elisha. Elisha, Gemaria, iyo din mensahe. Sinay di kanan di kangatuan ay Dios, din Dios di Israel, sinamin ay napod Jerusalem, ay naiyoy ed Babilonia. Babilonia! Ipakat tiyo ay umay. Anapan yun papanguan, papadi ya popropita ay naiisidi. Delikado'y danan ay umay ed Babilonia, uray sin uneg di kampon di Israel. Waday agin popropita ay mangitutuog sin kapulian tako. Inkararag kun Diyos ta say manaktakdoon da kayo. Babilonia. Adak na kail ilas kamanda sa ay lugar. Dabak nang ay ili, ngem din kapulian takuyan wat man buoy das tulda sin igigid. Sinipanggep yo tawada na. Ananapek papanguan papadi ya propetan di Israel, inyalik kalin di Apo sinay da ipugaw. Pankalkalien Diyos da kami, pangpatian mingayan da kayo. Profitan Diyos saan? Sino'y inmalian nyo? Inyalik din kalin di Apo, babaan ng propeta Jeremias. Agumon yun ipugaw, amamin da. Agumon yun ipugaw, agumon yus da ida. Sinay di kanan di kangatuan ay ari din Diyos di Israel. Sinamin ay naiyoy sinan adawi. Tanamnam ko ay maikan kayo o Jerusalem tamayoy kayos nan Babylonia. Adi mabalin ay say kalin Diyos sa. Manpatakdag kayos bueyo, taway pantaan yo. Manusok kayo, tawaday kanan yo. Manganak kayos lalaki ya babae. Ianapan yos asawa din anak yu ay lalalaki. Ipaasawa yun anak yu ay bababae tasay manganak da abu. Manganaganak kayo, taumadado di puliyo. Yaduan kayon ipakat di pantalnaan ya panbaknangan di syudad ay nangilapuak sin nayadawian yo. Ikararag yon Diyos din syudad. Tan mo man progreso din syudad at mailakam kayo abu. Ikararag Babylonia, dayday hintil ay namos templon Diyos. Adiyo dengon nantug da. Sinay di kanan din kangatuan ay ari, din Diyos di Israel. Adiyo itulok, ay ituogan di sinan propropeta si da kayo. Yap apatandas da kayo, ngamtog ibagbagada. Sinagan ko, bakanak sinang idondonon da ida, say kanan di Apo. Sinay, diin bagan Diyos Apo. Mumakumpleto di 70 ay tawen at Babylon, umaliak, tatong palak in karik ay itaulik da kayo sin ili ay Jerusalem. Jerusalem. Tanamok di plano paranda kayo. Kanan di Apo. Plano ay mangpabaknang anda kayo baken din panligatan yo. Idawat ko di panamnamaan yo, ya masakbayan yo. Saan di pandinaan yo, yaman kararag kayo. At dengek sida kayo. Umanap kayo. At matengan yo saan. Muanapan yo saan sin amin ay puso yo. Di naibasan di kalin di Apo, babaan sin takay Jeremiah at napapigsay ipugaw mi. Inlugimi ay manamag si Buey, yanan usok, yamangan sin lamus di mulami. Nawaday kang kanta di kasar sin kampumi kasin, yan nan lugi, ayin madado di kabibilang mi. Inlugimi ay makikapya sin kaibaw mi. Sapol mi garami para sin kabayo mi. Duan min inkararagan din syudad di Babylonia. Nanlugi ay nan progreso kami, ya siya abe daida. Idi din mateng din timpo, nantauli kami at Jerusalem, at nantauli kami ay mas adado. Nawadaan kami, sinamnama sin masakbayan. Matengan nyo sakeen kanan di Apo, itaulik da kayo sin lugar ay napuan nyo. Ornongok da kayo sinamin ay nasnasyon ni ili ay nangipaturungak enda kayo. At itaulik da kayo sin lugar ay tinaynan nyo sinangipadawiak enda kayo. Tolong! Tumulong kayo! Maaf. Tumulong kayo! Idi dinngen din paparaseo ay manglaylayad si pilak din init-itdon Jesus, peteg ay manabidas nemnem da, iso nga dinad-at Jesus nan istorya. Balimus! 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 Pagatem ay sumagid, ay laydem ay manbalinak abes kadudugis. Adak pay mo't inpalubos sik ay manpalimos sin sigpak. Pasensya, adi aklangan si kat ay agaw. Numabalinkod, taalaak din mugay ay mawisit sin lamisaan mo. Mugay ay may wasit sin pangpanganak. Wah! Sino'y kanun ngay di aso. Wa importante ay amagot. Nay, puwam na, tan nalugitan. Nayan din mateng si siya. Laylaydek ay iyogtan. Sino'y masapol munsaken? Wada pa'y adi nga masaibues aw ni. Nailaton ni gastos udwani. Aw mailak. Waday usay baknang ay nanbabados nan kangingina ay bado, yan ang biyag ay sinanamay. Sinsagpanayan waday nabibitag, ay mangadan si Lazaro. Nabayabayangan awak na, sidsad-una, waday may wasit ay makan, sinlamisaan di baknang. Pati din aaso, at endan dildildilan, bayang na. Din mateng oras ay katuyan din doa, at inmayda sin sumarono ay tukad di biyag. Tumulong kayo! Tulong! Oh, tulong! Tumulong kayo! Tulungan niyo sa Palimos! Umali ka. Ama Abraham? Aw. Aw, saken si Abraham. Umali ka snan paraiso. Paraiso? Aw, Lazaro. Paraiso. Sagsagana min panganan palan sika. Aw, may umali ka. Ama Abraham! Ama Abraham! Maasikan saken! Nailak na kayon, Lazaro. Ihe. Idandun mo, God. Daan na itabaan, din kayamot na sindanom. Dapat titidanan dilak, tanay putag dilikat kusnan apoy. Pangasim! Anak, ay manumnum mo, sin kamatagom at ginanas mo din mayat ay biyag. Ngem sila sarupay, at kasasag-ang, nay masalsaliwad nuwani, ngem sik apay at maligligatan. Pangasim! Pangasim! Waday yoyeng, sinan baitan tako, waday manlayad isna, ay amoy isa, at adipulos, kabalin. Yan siya abe, ay di makaalis na, dinwadas sa. Ama Abraham, wada ko di kedawag ang sika. Idundun mo sa Lazaro, tama sinboy ama, tan waday lima ay kakabsat ko. Ibagam, taan ako't bagaan din kakabsat ko. Tasay adida umalis ng taan diligat, na ikasasag angak sina. Wadas Moises, yadin propita. Bayam, tasay mandengan, ini ibam. Maga! Maga! Tan muwaday mapusa! Ay amoy unda ida! At man babawi da! Adi da patian si Moises, yadin udom ay propita. Adi da mutlang patian di bagan dinan ungar ay natay. Pangasim! Ayo! Pangasim! Ayo! Ayo, pangasim! Baba! Ay, ayo! Ah! Lazaro, umali ka sintuan ay insaganan Diyos, Para en sik-a. Panbingayan to kon sa nikwana. Tasay bumaknang to ko amin ya. Sa ilay doon ang matlaang di. Intoy kadanang ata. Idwani. Baknang matsisyasin biyagnas na. Sigurado akman ay bumaknang sin kadana duani. Ina! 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 Lawang! Ina! Ina, sini amagak! Ina, sini amagak! Benjamin! Kamanilas bumadang! kayo! Maestro, Maestro, Maestro. Talna diwadan sik-a Nicodemo. Yaman tanay abot ka, sekreto kay man, wat say limidyo. Isnata. Maestro, amumi kay man ay mantudtudo ka ay napon Diyos, tan maga kay man di makaamag si milagro, mumagas Diyos en sisya. Ibagak litut ewa, magay makaila, sin panturayan Diyos, mo adi may anak kasin. Ngem kas ano'y may anak mo unggay nakay. Adi mo't mabalin, ay kasin senggep sin eges inana, ta kasin may anak, imposible. Magay makasgep sin panturayan Diyos, mo adi may anak sin danom, ya espiritu. Mo sino ni anak si lasag at lasag, di ni anak si espiritu at espiritu. Alam mas daa mo kanaken, masapol may anak kakasin. Dindagem, at uway di madipdipusa na, madngem din uni nangam alam amoy kapkapuan na ya mo intoy ayuna. Siyang naabusin amin da ay may anak sin espiritu. Intoy iyat nisa. Kinuntrayo si Apo Diyos ay kangatuan. Magaitalakyo sin kasasantuan od Israel. Iso nga indundunan eweg unda kayo. Tumulong kayo! Tulungan niyo sila! Pangasiyo! Bakanwat ang gusik ah! Magay mainapak si Bumara. Bangon! Bumangon ka! Pangaasim! Bangon! Anak ko! Kaibatan mo, sis. Ay, nanbasol tako. Anak matay na, sige, ina! Sige! Inka! Magaya talay duwa! Takdag mo, pangasim! Benjamin! Inka! Pangasim! Inka! Anta! Makayam sa! Intoy iyat na. Maestro kas nan Israel ngem ada maawatan in bagak. Di katetewa na. Ibagami din ammomi, yatistiguan mi din inilami. Ngem adiyo pay laang patien din ibagbagami. Inbagak an sik-a din wasnan luta ngem adam patien. Kas ano ay patiem no ibagak din ay langitan ay banag. Nanbasol kami ang Diyos. Sika Moses, umikarkararag kan Diyos ta ikaanan uuwag. Nanadawag kayo sa ikararag kun Apo Diyos. Tasay agasan ang sugat yo. Tasay duanan kaanan din uuwag sinkadan yo. Ayo, adak kaya. Aditan sumadang sinaasag-en. Bakan sik-a sinakin basol. Laton, agasan Diyos sik-a. Mantauliak, ikarik. Sinay din paganan Diyos. Manamag kasinan uwag. Isad ang mo sintungod, yan sinay di maamag. Tan mo sinuman ay nakat, mutangado na din uwag, at manbiyag. Intoy iyat pay nina. Maga din nakayod langit, ngem din napuod langit, at din anak di ipugaw. Yan kaman en Moses, inpangatunan uwag sinletang. Masapul abuay din anak di ipugaw at may pangato. Tano sinuman ay mamati en sisya, at mawadaan si biyag ay nginggana. Ina! Bangun! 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 Wati amagamat ilaam! May adi! Ilang! Nicodemo, gapu sin puteg ay layad Diyos sin lubong. Indawat nan bugbugtong ay anak na. Tano sinuman di mamati on siya, at adi madusa. Muadiot mawadaan si biyag ay inginggana. Tan adi indundun Diyos din anak na takedenganan ng lubong. Ngem babaan an siya, at may salakan di pugaw. Ina, bangun! Ibangun mo! Wat mo ni sinang, Ina! Yan kaman en Moses. Inpangatonan eweg sin letang. Masapul abuay din anak di pugaw at may pangato. Tano sinuman ay mamati en sisya at mawadaan si biyag ay inggana. Pangasi mina, mayadi ilam, mayadi. Tamangam din nuntong. Huwag mo nilan. Masapol. Masapol ay may pangato si siya. Mamati ah. Nikodemo. Peteg di layad Diyos sin lobong. Isu nga indawat na nang anggay ay anak na. Tano sinuman di mamatin si siya, at adi madusa, muadiet mawadaan si biyag ay ninggana. Mamati ah.